bo paino borok chini trophy tongo. Paithago trophy rwjaknai. Runners rokni bo trophy tongo. Chwng paithago abo je painai borokno rwlainai. Tai srapsani bisingno sini paikha chini LOP sir Animesh sir no bo nuhurkha, bobo ground o sokpaikha jotono no chwng nuhurkha. Kwbangma players rokno interview nai tongo. Football to chini match se hai se, omo just entertaining match se. Football thwngna chini samung hai se, abo to football players rok se. But chwng enjoy khlainai, borok bo chwngno nugwi teibo inspire wngnai hai se. Charai rok teibo football thwngnai hai se. So football no strong khainani bagwi, and today is Indigenous Day. Chwng indigenous rok khub bwkha bai chwngbo hani bwsa bo sara prithibi nuknai hai se through Facebook live nong media rok bisingtwi hai se. So omo kuno harinan boya jidinan boya hai se. Mo match kintu just prodorshoni match, just to show. So norok se enjoy khlai dai, please enjoy the match. Tabukni chwrai rok kwbangma drugs bai kubuljak nugwi, abo wngno lukurokno tamo nini Na message. Football bai simi drugs, football bai simi drugs thangya. Drugs no control khainani bagwi samajik byabostha ma tongnai, ain kanun ni byabostha ma tongnai. Phiya ba chwrai rok busy tongnai football bo kaisa football thwngna uchit. Football ya, cricket, joto games tongmani. Player kaham kaham. Okay. Chini o jaga borom gwnang Jagadish Debbarma, Chairman of TTAADC. And thang tongo chini Chini captain no yang thangni bagwi Joto no kaham thang hinwi kha khayo. Ground kotor football waisa. Trophy mani paithanai. Chini puilano man of the match. Tini bo khe tini man of the match. MDC team ni charta goal ni bisingo bo tinta goal rwkha. Kaje bono man of the match. Bini man of the match no. Mwsang, mwsang. Mwsang. Kaise, MDC bo chini no, MLA bo chini no. Cup to phataro thangwi Medal tai trophy rwnani bagwi. Chini chwngbo jothesto sujug mankha. Chini bo match o chini striker thik moto kwrwi. Jotobar sujug mankha, in fact, chwng kwbang sujug mankha. Chwng abo goal o convert khlai manya. But MDC rok bo kaham khe, bishesh bhabe Rajesh Tripura. Shesh porjonto bo Ranjan Priyang bo phai thangkha. Chini moddhe Mano, Biswajit Koloi, Kishore Ketu, plus Philip bo, bini sorry, Philip naikhe bo thwngwi kha. Pathan ni pore chini onek borsa tongma kintu Pathan ni fitness ni obab sakha tini. Bo teibo koyekdin matho tongkhai, tini Pathan ni ebong defense o to ang to football ari hai, ang chesta khaikha ang joto same khaikha. Kintu backup o jara left out, right out o jara thwngnai rok, defense o thwngnai rok, teibo actively borok support rwkhai. Teibo ball block khai mankha omo. Omo bo duita goal le at least save khai mankha. Chini prize distribution wngnai. Ang sa sini duita team no yang bwskang.